Дӕргъвӕтин карантины фӕстӕ абон скъола-интернат ӕмӕ скъола-эрудит сӕ дуӕрттӕ уӕрӕх бакодтой ахуырдзаутӕн. Скъола-эрудитыл абоны хӕс кӕны 15 азы, уый байгом 1995 азы. Ам арф ӕмӕ бӕстон ахуыр кӕнынц англисаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕ. Скъола у хисӕрмагонд ӕмӕ ӕвзӕрста зындзинӕдтӕ цалдӕр аз сын сӕхи бӕстыхай кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй. Ныр ацы скъола-интернатимӕ сты иу агъуысты бын ӕмӕ сӕ зындзинӕдтӕ фӕстийӕ баззадысты. Фыццаг къласмӕ сӕм ацы аз ӕрбацыд дыууын ногдзауы. Ахуырдзаутӕн раарфӕ кодта скъолайы директор Уалыты Алена. Так надолго, конечно, мы еще не расставались. За это время все соскучились, подросли, повзрослели наши детки. И я хочу сегодня поздравить вас с этим долгождан, долгожданным днем, пожелать всем здоровья, мирного неба, радости, успехов в учебе, успехов в жизни. Пусть всегда, вот как сегодня, по-особенному смотрит солнышко. Особые слова я, конечно, хочу адресовать первоклашкам, которые сегодня впервые переступят храм знаний. Это очень волнительно, волнуются родители, волнуются детки. Но дай Бог, чтобы их первые шаги по ступеням знаний задались с первых секунд поступления в школу. Успехов вам, дорогие ребята! Абон ма ног ахуыры азыл ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты скъола-интернаты дӕр. Ногдзаутӕ ӕмӕ хистӕр къласты ахуыргӕнинӕгтӕн ацы боны цытӕн арфӕ ракодта парламенты депутат Бибылты Ацӕмӕз. Уый банысан кодта, ныртӕккӕ нӕ республикӕйы кӕй хъӕуы хорз специалисттӕ алы фадыджы дӕр ӕмӕ йӕ ныфс кӕй ис, абон ахуырдзаутӕ хорз кӕй ахуыр кӕндзысты, уымӕй. Школьники, поздравляю вас с началом учебного года. Хочу пожелать каждому школьнику успехов и отличной учебы. Именно здесь, сидя за школьной партой, вы создаете фундамент вашего будущего. И пусть у вас все получится. Хуыцау ныххуысгӕнӕг уӕд, мӕ фыдбылызтӕй хызт ут. Ахуырдзаутӕ не мбӕхстой се хсызгон ӕнкъарӕнтӕ, цин кодтой се мкъласонтыл, кӕд сын нӕ федтой ӕнӕхъӕн сӕрд, ныр та сын разӕй ис ног ахуыраз ӕмӕ сын уый та фадат дӕтты сӕ зонындзинӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон.